Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 26 januwari 2021. Añí Nur Hawalo. Onoráre Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé akéri 6 mac bordac gorí faille bála notijar fol 6 macor baade. Cainaye bizinis goríbolla morer Rohingyare de ar Arkanor uore. Fura Bormar mazé bout bosór lóti bizinis soli aiyér. Íin hótom óibo buli. UN ot insaniyotollá 37 motto miting goijjé dé éçe Bormar insaniyotoró kessú báfa sinta goijjé. Híyanor uore Haji Lun sáb, Thongkin sáb, tarár sual juab lamba zeddúr foijjonto zai fare. Last 6 mac hoódde August mac foijjonto bordac gorá fara foribó Bangladecor kemor mazé. Oin hái añára agi. Oin zodi hoódde óile añára agi bade. Toóu bordac gorá foribó 6 macor baár kúle 7 mac foijjonto. Kiyólla akéri Asring Henza Augustor mazé tulibó de tolla. Híyanor mazé zodi honókkan hétodin bordac gorí faro dóile. Óite fare Cainar sorkare ar Bangladecor sorkare. Tóile Bormar sorkare uggúa maincóre 50 lakor uore uddá dit fare. Onor dóilla 10 góranik manúic ekká goríyore rosmi loi zaibólla buliyore zaiyum hoóde ítarare. Guñça koumor gola ze haçi de, hítar golo koume haçi dibo. Guñça koumor gola ze haçi de, hítar golo koume noraibo. Thiañ lalciye zodi honíkiye by chance zodi zargói de óile, há, kessú maincé uldha-fuldha boyan dedde asé. Yáto bicí buzer, ya noóile demak de asé bú óigiyoi. Tarátte kessú, Mogótte kessú eri di, Musolmanotte kessú eri diyóre, mazé mikká faisala goríyore de asé Arkanot zaibólla hoódde, kessú maincé zodi hotá iín neelaileyó, híin honódin uddá ói nofaré. Héndilla zodi tarár monot mazé túra bohót uddá zodi Rohingya koumolla zodi piyar zodi tákito, añárattu aziya zaga nizor asas félai, orijinal félai, añárattu dupliketor mazé aiyóre bocóbac gorá nofoittó. Ar Arkanor mazé tái aiccó, bekkúne zindigi guzara gorí aiccó. Arkanot asé dé Mogdhum oinno zati híin hoddúr rahám dile óla híin bekkúne zano de hotá. Mog Borma hoóde híin hoddúr rahám dile óla bekkúne zano de hotá. Híyanot mazé ezzonoré ezzone buzá uddá noforé. Aikká zaiyó de íte ót faiyó, zaáñs gañçar mazé keén goijjé. Dhak loiyó de íte ót faiyó, Kuzli Yumot mazé keén goijjé. Gáñth faro de íte ót faiyó, sorkar loiyóre baijjó de íte ót faiyó, Bangladec aiccó de bana, duwá fucá hamaibóllai. Bagi óiye buli hoi nal gorí diyé, ham gorí diyé de íte éçe ót faiyó. Tóile hé sorkare añáráre nuksan baade honódin faida gorí nofaré. Sorkari báiye añáráre nuksan baade faida gorí nofaré. Óileyó mora, añára noóileyó mora. Kissú maincé hoitó saádde ki, kuicca gañt eri node, kiyólla sukná diye tálla. Kuicca gañt eri node, kiyólla sukná diye tálla, gañtor murot mazé lessán rakí, hé duror mazé ahár goré de. Holla uwá ekkán elai diye gañtor murot lessán rakí ahár goré de. Rohingyattu gañt eri di dói foijjé. Toóu ehsas noór né en hoitó saárwa. Lekin gañt eri di dói foijjé de híyan, héndilla uggúa koumor hañsé añára abbaró keéngorí zair. Báfi saá foribó de, Ruáingattí gañt eri di dágo foijjé. Dá faiyé de hone? Mog Bormaye. Ze mamala frecán tará nogoríyoré, mamala tuilló de tará, honnán? Mamala yían, ziyán néki Cokthop mazé, Cokfuruf mazé de asé, maiyafua uggúare, Mogor maiyafua uggúare Musolmane zulúm goijjé buli hoi 2012 lota mamala yían tuilló de tará, híyan frecán nogoré de tará, yían mamala fáisala nogoré de yían ó tará, fuain ínoré fáñci diyé de ín ó tará. Híin lattá híbar mazé duñra dec borbad gorí félai de híin ó tará. Híin beggún zani baade Ruáingaré abbar motédde, tuáñra kessú eri do, Mogóiya kessú eri douk, decót gólou bái. Tará saitó buli añáráre de, mamala eçé sulzái félo, eçé frecán gorí félo, pordecót nozaiyó, decór bonna óibo, héen hoói faittó, híyan goríyó di faittó. Tará nize baze prátona tuillé de héçe, tará keéngoríyoré añáráre abbar yíanottú prátonattú mukto goríbo? Yían tará keéngoríyoré abbar ózom goríbo? Honódin uddá ói nofaré. Añára eri dile eri di farim de, Mogé eri dooni nái sare na bucár. Hítara fotthor gorí dóri táke 1982 kanun buli hoóiyoré. Zará cúaric gorór, tará sithizen loi di faribá né Ruáingaré? Zará cúaric gorór, taráre Ruáinga 35,000óre ziín néki, de asé 35,000, 40,000óre moddima goijjé, iínor ammú bon gorái faribá né? Zará Bormá sorkarolla cúaric gorór, Ruáingaré de asé 35,000 Ruáingaré, 40,000 Ruáingaré moddima goijjé. Ruáinga ókkol, nojuwan ókkolóre, ARSA buli hoói, uite buli hoói, ARSO buli hoói, e buli hoói, ere se buli hoói. Moddima yar noiya goijjé de, aró 35 lakor moddima Bormár mazé agottú lota óiya asé. Lekin híinor honókiye honó bon goríbar zu asé né? Zará Bormálla cúaric gorór, duñrór, asé né? Zará cúaric gorór, tará honó Ruáingaré, de asé, thair onsá loi di faribár héinla honó zu asé né? Ruáinga sithi banai dibar honó zu asé né? Ruáingattí, Ruáinga sithi, Ruáinga sikiuriti. Uggúa maincór sikiuriti tuáñra di faribá de asé né honíkiye? Bormár uzu thaniyoré, kiccú hoódi, kiccú noodiyoré, zoogói faraiyóre en hoódde óile. Honó maincé zodi kiccú nizottí bordac gorí, Bormáre de asé, Bormá takottí faró bái. Keén hoódde? Nizottí kiccú bordac goró, ar baade Bormát faró bái. Bormát farailí, de asé, decór bútore táiyoré híinoré chenjing gorá zaibou. 70 bosóror mazé 3 bosór baár kúle diyé manúic. 73 bosór óiye. Ene 73 bosór. Ó 73 bosóror mazé 3 bosór baáre de. 70 bosór mula decór bútore táiyoré accíl de yían uddá hári loi félaiyé. Híanoré abbar loiyé de yían dibar honó surot nái. Loiyé de yían ítara dibálla honó taráttu rerencá nái. Toi héçe abbar iín, manúic 3 bosóror mazé ki kamiyabi gorí faribó, ki usúl gorí faribó? 70 bosór man zodi añáráttu accíl de yían uddá loi félaiyé de óile. Aró zodi tuáñra hoódde ki kiccú eri diyoré decót gólou bái. Kiccú eri di, mani zubane ziín néki sual zuab ókkol gorór, diyan sergán dóri rakó, ar siyan sergán eri do, eri diyoré decót gólou bái, decót táiyoré ham goró. Híinolla bóliyoré fait goró. Decót táiyoré 70 bosór man fait goijjé de, accíl de yían loi félaiyé. Decór bútore añára táki, 70 bosór man añárar murubbi ókkole fait nogoré, hoto zon murubbi giyói, guzori giyói duniyabottí, aró hoto zon ane wala asé, hodún ziyólot asé, mori félaiyé de asé. Hé foijjonto loiyé de asé de, diyé de nái. Toi añára abbar eçé edún mori zaigói, mari félai. Jenosaid foijjonto goijjé. Eto bosór de jenosaid goijjé de híin añára kiliyar gorí nofarí. Eto bosór jenosaid goijjé de híin añára duniyaré bisar di nofarí. Eto bosór de asé nuksan goijjé de híin añára honíkiyóre hóbor di nofarí. Ehón añáráre Allar rahámot zaite zaite duniyar alemi kuçót foijjonto bisar zaiyóre. Ehón añára bisar faibar ottó irar hódot kiccú eri diyóre aijjó goi en hoódde hítara Ruáinga uggúa maincór sikiuriti di faribá né? Uggúa Ruáingar sikiuriti di faribá né? Ekkán fararé sikiuriti di faribá né? Bormá sorkaroré hoói-toi buzái-tuzáiyoré. Keén? Héndilla to honó óibar zu nái. Nizor sikiuriti uddá nizottú nái. Óine? Koum hodúnoré hóde gañteri di zagói foijjé, kuccáiye uddá gañteri node, suk nái de étalla tuáñratte gañteri di zagói foijjé. Héndilla uggúa koumor hañsé abbar kené zaito hoór? Keccú eri diyóre hoóde abbar zo, yían keéngorí hoór. Yían hoódde óile boro dóronor golot gorór. Allaye zubanor fáin maribóu. Endila no, duniya yíanor mazé hoór dhoré zaigói fare dé, lekin Allaye zubanor fáin maribóu, Allaye maribóu. Allar mair awas noó dé, dúun gorí nofúçe dé, mogor hámaká dóribo Allar mazé. Anbus hodún koum, koum thíya anbus, dóijjo dé yían dóri táko. Zeddúrot asó, fáinal noóile nuaiccó, háñ, Bangladece lathi charge goríbou. Hítara honóbar 1978 mazé óite dóriyoré, 92 mazé óite dóriyoré, hítara lathi charge nogoré dé honó kam nái. Kiyólla? Insán mafi nofaré. Nuksan goitté goitté obar limit ói gile goi, lathi charge gorá foré dé. Tarár hórafi yó keéngorí dir, añára zatthiya zodi añára yó éndilla bicí gom óiye dé óile, añára yó bicí gom dé óile, tarár hórafi yó keéngorí dir. Mogor otókkonor mazé bicí nuksan goríbou, Bormaye eddhála thiañ zodi Bangalot mazé gola diyé dé óile, ya soil gola dir. Aró zodi héndilla hoddhála zodi gola diyé dé óile, Cinar loi áth gorí, hétokkonor mazé kissú óit fare. Óile yó añára ekkán insáf faiyum. Añárar adalotor mazé añárar insáf soler. Ettór uggúa zator insáf soler en hoódde. Añára insáf no furaité, añára insáf no faité añára no zaiyum. Añára ziín hásel goríyum, Bangladece hoitó saádde, maincé hoitó saádde ki Bangladecor sorkarottí tuáñra bór óiyo, añára honó bór noói. Añára hamainna fut. Ruáingga hamainna fut. Honó Ruáingga bór nái. Añára ekkán international field or mazé ekkán añára eggúa guñça zatiye, zatir kuúçot mazé. Ezzoinna kuúth decór bútore asé dé. Decór kuúthor mazé nodi añára guñça decólla bisar goré dé héinla kuúthor mazé Allaye añáráre, añárár koumoré moddima goráwaiyé, goijjé, goijjé, óiye. Ene, añára kintu final case zitibar lai bóliyoré ar 6 mac asé. Ekkán kissú ekkán issue óibolla, kissú ekkán mozbuti óibolla, 7 mac asé. Héçe bútore kiyólla ze ziyántu fare, yíantu kiyé 100 zoinna meeting gorór, ar kiyé 1 gónta 2 góntar dóre netor mazé boyan dór. Koumor murubbi ókkol, Allaye onoráre rahámot gorók. Báfile sóiyi báfo, kiyá duk faile bana, ekkána goríyoré nizor fuaincán duk faibó dé, decóitta duk faibó dé, bekkúne duk faibó, tuáñró duk faibó, tuáñrár murubbi ókkoló duk faibó, tuáñrár futeziyo duk faibó. Háñ, ekkán nizor faáthor, nizor ekkán background or mozbuti óibolla bóliyoré, dase guñça koum thíyare, abba dabba jabba, guñça bekkúnoré zali dibolla bóliyoré héndilla, dase sadar wadar hoóiyoré, boyan di diyoré, bec bec goríyoré, duniyaye hoóikka goré híkka óibo dé. Bála bura, Ruáingar murubbi ókkol, Ruáingar bái beradar ókkol zedún asó, bekkún. Bála bura Allar torfóttu óde. Bondare bondaye nofa nuksan di nofaré. Honó asbab nái. Híanoré biccác goríbar somot túra boóut udda zudi dilor bútore kacmakac asé dé óile, bondare bondaye nofa nuksan di fare né? Nofarén. Nofare zudi yían no hoó, fare falla, túra boóut udda zudi dilor bútore kacmakac aiccé dé óile, Allaye basai rakók bas. Kolma noiya goríyoré, hé dase musolman bonibar surot gora foribó. Enote manúicottú dinor mazé 20 bar kolma fora foré, 25 bar kolma fora foré. Kiyólla, zeto kolma beci foribá, eto kolma sóab. Hotókkon ma iman gattún eliya goi, honó biccác nái. Zeto beci kolma foribá, eto beci musolmanor dinor bútore táiba. Ene de tuñí asó ye, honó holo kucúle zudi din neeli zagói yó, tuñí kolma beci beci 25 bar foró, en hoódde ulama ókkole hoódde ki, dinor ma 25 bar kolma foró. Tuáñlla faida ók, en hoódde. Toi zudi se nofa nuksan bondare bondaye diye de yían zudi túra boóut kacmakac zudi eçé aiyé dé óile, tóile fúrai giyói. Tóile fúrai giyói. Allar dorbarot leká ar no táibo. Baki yó, ze ze durot asó, ziyót asó, báiyain ókkol, sobsete bekkúne báfo. Hóbor ola ókkole hotá iín no aníbo, zaráttu hóbor. Hodún maincé fuainna mainna hóbor hoódde. Boddaye ziín goré iín tuli dedde. Añára fuainna mainna hóbor nohoóir, híinor uore antaza lagaiyóre, bála bura, ki óit fare? Héinla hodún antaza lagai de. Muúmikká hoóñikka zait fare. Hoiyé dé uggúa maincé, murubbiye hoók, fuaye hoók, hotá. Híanor uore antaza hoóñikka zait fare, hé antaza báfiyoré hoidé óite fare, añára boigganíyo no, bukú no, zuban asé. Toóu añára zeddúr báfir, óile óil, onoráttu mone hoilé fúno dóijjo, noóile nodóijjo. Mogor yián hoitó saidde ki, akéri 6 mac Ruáingallái ki soledde, harbar soledde eçé hodún. Akéri 6 mac, 6 mac baade Ogos macor 7 macor macót zaiyóre akéri Assin Genza Bormáttu tulí diya foribó de hondila manúic logiyos né noloiyos. Loizai nofarodde óile Assin Genza tuillé dé híanor uore arebbar noiya goríyoré dafá lagaibó dé Bormár uore. Kiyá? International court yián, international báfe abbar dafá lagaibó dé. Mani ki saf dibó dé abbar. Endila saf dibó, uáte eri diya saf dil dé, yá bicí doóñr saf aáit fare. Híanolla Sina, Bormá, Bangladec miliyóre nálemu gorí felaitó saádde. Hétalla báiyain ókkol, oin hái añára agó, lekin zaga híanot zeén goríbo gorók, Bormát mazé zendila zulúm goijjé, nosól hótom, karwai ziyán goijjé, hían Bangalot mazé tuáñráre nogoríbo. Nohé, abodon ói nofaré. Goríle ki ar Allar torfótte azab ailé honó tuáñra rai nofaribá. Aine, abodon ói nofaré, incáalla, Allar uore ekin rakó, burai hom goró, balair torof ziyada ó. Burai hom goró, balair torof ziyada ó, honókkan musibot ai nofaré, incáalla. Allar mazé musibotoré ósi rakíbo. Tóile, Cainaye bizines goríbolla bicí sar. Yián, incáalla, dusarar partot mazé dim, Alla zodi hoiyate raké.